Bon dia na tur nos hendenan. Awe nos ta na otro programa di Djasabra. Awe nos ta ku Darryl Romein for di Hulanda. Darryl ta otro di nos yunan di Kòrsou ku ta hasiendo kosnan grandi, empresario, hopi riba plataforma sosial. Ken no konosé Darryl? Darryl, bon bini. Danki, danki. Danki pa, danki pa tin mi, danki pa tempu. Darryl, kuantu tempu bo ta biba na Hulanda kaba? Mi tin awoki riba mi 15 of 16 aña kaba na Hulanda aki. Mi bin na aña 2010, mi ta kere, ta asina largu, largu kaba ku mi tin ku, mi ta kiboká tin bia ta ki aña presis mi bin. Pero si, mi tin basta tempu kinan kaba. Si, pero bo a bai Hulanda ku meta? Si, mi a bin pa studia. Pa bai studia? Si. Anto bo a keda te awor aki bo ta besti segun mi ta foi 2010 bo ta besti 16 aña. Si. Si. Ba studia, ba kabi studia den ki direkshon? Um, pro prome aña ku mi bin mi a studia uh, komunikatie, pero mi a ripara basta lihe ku esei no, no tabata ègt pa mi. Um, manera mayoria hende ta basta difícil pa bo haña un bon bista di kiko e studionan ta bibando na Kòrsou. Anto unda bo bai akinan bo ta ripará, ah, no ta completamente loke mi a verwacht. Dus lastimamente prome aña mi mester a busca algo nobo, anto mi di dos aña mi a cuminsa cu International Business and Management, anto esey a pega, esey tabata mas mas algo pa mi, anto esey mi a keda cune te mi a gradua cuatro aña despues. Bij Hogeschool Utrecht. Ok. Anto bo mester bisa bo bai den international business i bo a keda den business tambe? Bo a bai den direkshon di di negoshi? Sí, sí, sí. Anto mi ta kere mas hende konosé mi òf for di TikTok òf Instagram di Kunuku Spices òf di Antiano, pero eigenlijk kaminda lo a kuminsá ta ku den mi lastu aña di mi studi ami huntu ku e persona ku awor ke bira mi kasá. Nos a disidí di en bes di hasi un un stage ma normalmente pa bo afstudeerthesis, nos a disidí kuminsá nos mes negoshi. Anto esei nos a hasi komo nos afstudeerproject. Anto esei a bai asina bon ku uiteindelijk asina nos a kaba hogeschool nos a kuminsá nos negoshi. Anto awoki nos ta kasi dies aña despues. Anto e nan mi ta awoki tambe, mi ta den mi mi gym na Utrecht. Dus esei ta mi echt mi promé mi promé negoshi, anto esei ta mi echt mi mi grootste succesverhaal wat betreft zakelijke. Ja, maar despues di a bo kuminsá ku bo negoshi eigenlijk a kuminsá ku gym, anto asina bo a keda ekspandé. Sí, sí, nos a kuminsá ku e gym, tabata un geval di juiste tijd, juiste plek in de markt, anto nos a probechá hasi algu uniek na Hulanda. Anto einan nos a echt kuminsá hasi nos negoshi. Anto fo'i nan sea krea oportunidat pa mi hasi mas kos. Pasobra unda bes negoshinan a bai bon, anto ku mi ta tin oportunidat pa ta na trabou ménos, si ta abri porta pa hasi algu diferente, anto hasi otro kosnan. Anto fo'i nan despues ku e negoshi aki a bai bon, mi a pensa mi ke hasi algu ku ta mas dediká na mi mes kultura ku mi mes hendenan. Anto fo'i nan nos a kuminsá pensa di kon nos por hasi algu ku ta selebrá nos kultura un tiki mas ku ta mas parti di mi identiteit, anto algu ku mi ta mas orguyoso di dje pa mi pa mi próhimonan, pa mi kultura. Bo a bisa mi na prinsipio òf ora bo a kuminsá papia di negoshi ku bo a kuminsá bo bai den algu úniko, esaki ta e gym? Sí, e gym. Nos gym Di kon tabata? Aha. Nos gym concept ta basta uniek, vooral ora nos a kuminsá pasobra mayoria hende ku no ntende gym òf sportschool nan ta pensa di gewoon un un commerciële sportschool. Bo tin na Hulanda bo tin Basic Fit, Fit for Freaky Typico nee ta basically um, nan ta concurreer riba prijs, dus no barata, anto bo tin hopi spiel, bo tin hopi low band ke kone, ta echt fitness. Nos a bai mas den direccion di un semi-premium strength gym, ku ta focus mas riba e echt e skill basis, ke kennis basis, riba un nivel un tiki mas haltu. Echt pa strength training, hende ku ta train echt pa gezondheid, anto vitaliteit, anto mas pa powerlifting ku esnan ku ke train tiki mas serio ku ta echt dedicated, nos gym ta ingericht p'esei. Anto nos tin hende ku nos tin wereldkampioenen ku ta kana kinan, nos tin hende ku ta bin gym pa prome bia, pero nan no ke train den e kultura di un commercial sportschool ku tur hende ta wou otro, hende ta bin kompa wou den spiel, ku tin hende ku ego ku ta hasi machu ku kon. Kinan ta echt ta mas un community ta echt gefocust op high level training. Anto hende ku ta echt committed to reaching goals. Anto nos no tin yun spiel den gym, nos no tin yun loopband, nos ta echt focus riba functional training, kosnan ku ta echt zorg pa bo bira mas salú, bira mas fuerte. Anto pa bo por Keda bira mas bieu ku mas orguyo ku di bo kurpa. Dan tambe focus riba e mentale gezondheid stukje van fitness tambe. Dus esei ta hopi uniek. Anto hoki bo tin mas sportschool ku a kuminsá adoptá esei tambe. Dus kasi tur gym hoki tin un krachthoekje. Nos gym ta kasi 800 vierkante meter ku ta solamente dediká na kracht. Dus esei ta basta uniek pa den e merkado akinan. Want esei a traha hopi bon pa nos. Sí. Anto bosan ta situá na Den Haag? No, Utrecht. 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 Sí. Bosan a, pero bos, pa, pa UD ke ta, pa el a keda, e ta fuerte, pasobra e tin dies aña kaba. Sí. Si mi ta komprondé di bo. Bo Sí. no a ampli'é bai otro munisipionan di Hulanda? No, tabatin oportunidat sí, pero e organisa nos mes ku Covid, ku e lockdownnan. Anto e sportschoolnan na Hulanda tabata será mas largu di tur otro industria na Hulanda, ku ta hopi ridíkulo, pasobra e un industria ku ta sòru pa hende keda salú, nan a sera mas largu ku tur hende. Ka asta restaurant ku bar ku kafé a habri promé ku nos a habri. Dus esei a pone ku bira hopi difísil pa bo investeer den un tweede vestiging. Anto nos semper ta buskando oportunidat pa habri mas vestiging, pero E gym aki ta basta grandi, anto e ta draai asina bon ku nos no mester di e nesesariamente pa H22. Nos tin nos otro negoshonan tambe na banda. Dus pa mi ku mi kasá, nos tur kos huntu, nos ta pone hopi balor tambe riba nos kalidat di bida na kas. Nos tin yu tambe, nos tin un yu di kasi dos aña i mei, nos tin un mucha muhé tambe di tres luna. Dus nos por keda traha, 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 pero niun hende no a muri anto bisa mari mari m'a traha mas. Nan a bisa mari m'a pasa mas tempu ku mi famia. Dus nos tin nos tin varios negoshi ku ta successful. Nos ta nos hopi kontento ku loke nos ta gana for di negoshi anto kon bon nos branding ta. Nos no ta nos no mester di bai hinka nos mes den mas trabou. Nos ta traha prome kuater añanan nos ta traha 70, 80 ora pa siman. Te mainta te anochi, dus nos ta traha basta duru. Dus sí, nos lo por habri mas, pero nos, nos gusta nos bida manera ta awoki tambe. Nos ta sinti nos basta bendishoná kon nos ta awoki. Dus ora ku e muchanan bira un tiki mas grandi, ku ora nan habri mas, nos por wak semper. Anto nos tin hopi partners tambe ku ke wak e posibilidat pa nan habri mas gym tambe den nos nòmber. Dus nos por franchise. Típiko nos habri, pero Cuando nos mes bai traha 80 ora pa siman, no, nos ta caba. Sí, no. Het is leuk geweest. E calidad di bida ta hopi importante awor aki. Anto tambe e calidad di e gym aki. Nos ta hopi dedicated pa nos members nan. Nos tin casi 700 cliente dedica cu ta bin serio. Dus no hende cu, nos no tin miembro cu ta cumpra abonement anto keda sin bin. Nos miembronan nan ta bin, nan ta bin hopi, nan ta bin serio. Nos tin hopi personal training, nos tin hopi hende cu ta riba lange traject trainingen. Dus nos ke, anto nos ta hopi serio cu nan tambe. Semper mi a hinca hopi di mi cultura antiano den mi negoshi tambe. Dus e persona cu contact, anto cu bo ta echt geef om elkaar. Dus nos no ke bai verwater esey, pasobra nos ta bai core tras di un ja, mas plaka ke kone. Ik ta, Sí. het, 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 technically is het kone toch een success trap. Het e imagen, e illusie di mas succes, pero nos, ami ku mi kasá sa hopi bon loke nos kier den bida, anto nos ta keda na nos plan. Bo a menshoná mi tambe pasobra bosan banda di e, e gym na Utrecht, bosan a expandé bai mas negoshi, kaminda bosan ta um, ta resaltá e parti di bo kultura, e parti di Yu Kòrsou, antiano Yu Kòrsou. Un di nan ta Kunuku Spices. Sí, sí, sí. Konta mi algu di dje. Kunuku Spices a bin den temporada di Covid kinan, dus nos haña nos mes den gym ku pa un dia pa otro nan a bisa tur hende sera porta. Dus tabata hopi man na kabes bon kiko ta pasa. Dus nos haña nos mes ku lockdown kinan sin direkshon di kiko ta pasa anto kiko nos por verwacht. Dus e ora ei no solamente hopi tempu a habri pa mi, pero tambe a bin e punto di ta bon pa diversify income, pa no ta solamente dependiente na un negoshi ku ora gobierno bisa bo tin ku sera, ata bo sèn a bai ei. Dus mi a pensa, bon, kiko mi por hasi na banda di esei? Anto dos kos ku a inspirá mi ta ku, un, mi kier hasi algu ku ta hopi serka di mi kultura, ku ta ègt tin di aber ku mi kultura, ku mi isanan. Anto ami ta ami ta ègt un antiano orguyoso, mi ta masha masha mi stima mi isanan, mi stima mi hendenan. Ami ta mi mes antiano pasobra mi ta mi a krese na Kòrsou pero mi a nase na Aruba, anto mi tin famia na tur tres isla, tur aña bo ta bai tur tres isla. Bo sa kon? Dus ami ta ègt un proud antiano. Dus mi ke ègt hasi algu pa mi hendenan i mi ker hasi algu ku mi por hasi huntu ku mi ruman grandi i ku mi mihó amigu di basisschool ku ta E ta mi ruman, e ta mi yu di yu sin doló di mi mama. Dus mi a pensa, so mi ruman tabata traha komo chef na restaurant, anto restaurant a tama sera. Dus mi a pensa, bon, kiko mi por hasi ku nos por in ieder geval traha huntu, ku nos por yuda otro i hasi algu ku ta pa nos hendenan. Anto e idea a bin ku tur hende ta sintá na kas, úniko ku por hasi ta ègt kushiná pa otro. Dus ban traha nos propio seasoning blend pa haci mas facil pa hendenan kinan, vooral antianonan, cushina cuminda crioyo. Anto fe nan e idea cuminsa. Anto nos a nos a con cera cabes hunto en ta pensa bon con nos por celebra nos cultura di cuminda vooral. Pasobra ami ta haña Caribbean cuisine e henter henter e landscape di Caribbean cuisine ta basta underrated. Ta ta technically E mihó kumindanan ku tin na mundu. Pasobra nos tin hende di tur rònt henter mundu, di tur pais, di tur regio tin den Karibe. Anto nos ta pone nos kumindanan huntu hasi kos tremendo. Des pensa bon, ban krea algu ku nos por bende i ta selebrá nos kuminda mesora i showcase e kultura, e kuminda un tiki. Anto e nan idea di kunuku Spices a bin. Anto danki Dios ku tabata tin basta un un vraag p'e, paso riba social media el a bai loko, nan kier a wak nos kushina kosnan krioyo, nan kier a partisipá, nan kier a kumpra spicesnan. Anto fin nan kos a krese, anto awoki nos ta ketu bai konosí komo e e yònkumannan di Kunuku Spices. Sí. Sí, mi a bini bisa boso, semper ta bosan tres, segun mi, Sí, òf nos mi ta tres. ekiboká? Bosan Sí, tres. sa. Un ruman, bo ruman hòmber ta esun ku ta ègt dediká su mes na e parti di kushiná, Sí, sí, te esun, e ta esun ku ta esun ta riba e pres, videonan, sí. sí, esun ku ta Ami, riba e videonan. sí, ami pa Kunuku Spices mi ta mas, zeg maar, e business back end, mi ta regel mas kos in the background. Anto, Gre, Graham ku Chris ta esunnan ku ta filma vooral, anto hasi content. Anto, asina nos ta, nos ta koordiná huntu ku nan, ku Mi ruman tin e mas e spotlight pasobra e ta e ta e chef. Sí. Anto tabata strategisch pa e ta e cara di Kunuku Spices. Pasobra tur hende ku konosé mi ruman stima mi ruman. Mi ruman ta e tipo di hende ku bo no por bo no por konosé sin stim'é. E ta the most lovable guy ever. E ta e ta gewoon asina amabel. Dus nos pensa ku e ta e ta bon pa branding. Ami Sí. ami ta konsiderá mi mes hende basta lief, basta leuk, pero entre nos dos, ami ta e Sí. ami ta ruman fastioso, e ta ruman leuk. Dus bo imaginá bo kon kuantu hende stima mi ruman. Aha. Anto huntu ku mi anto ku Graham tambe, nos ta mihó amigu FV basisschool na Kòrsou na Marnix. Sí. Anto a pensa por lo menos asta si e negoshonan no bai bon, sikiera nos ta hasi algu huntu, nos ta krea un hopi memories huntu, anto nos a gewoon traha un excuse pa mira otro mas ku mas frekuensia. Dus Sí. kon ku bai bin nos lo gana, maske si e negoshi bai bon òf malu, sikiera nos a haña algu positivo for di dje. Sí. Anto danki Dios tur dos a pasa. Sí. Sí. Anto loke ku ta hopi interesante pa wak riba bosan, riba bosan plataforma, ku banda di ku bosan ta propagá bosan mes negoshi, den kaso di Kunuku Spices, bosan ta bishitá otro empresanan di yunan di Kòrsou antianonan tambe. Sí. Anto Duna esei ta, publisidat. Aha. esei tabata loke nos kier hasi tambe mas ku antiano, dus e otro plataforma nos tin Kunuku Spices, nos tin antiano.nl. Anto tambe pa nos celebra e otro antiano kinan paso den nos opinion manera mi di nos ta nos ta the biggest fans di nos propio antianonan paso den mi den mi perspectiva nos tin tur e talentonan tur e sabiduria tur e creatividad pa haci tur cos cu nos kier anto bo ta wak cu nos hende kinan ta ora nan haci algo nan ta haci'e grandi semper anto nan ta haci'e na nivo halto dus nos kier a celebra esey mas tin asina tanto hende asina haciendo asina tanto hopi cos great pero Si bo no toevallig ta volg e persona ei riba social media of bo no sa di dje bo tene dje, bo ta perdé of bo ta haña sa pas achteraf. Dus nos a pensa ta mas leuk si tin un kaminda mas sentral, mas fácil pa tur hende tune in, anto selebrá otro hendenan su suksesnan, anto konektá ku otro, anto bai volg otro, yuda otro krese. Paso nos komunidat kina na Hulanda komo un minderheid Tòg ta grandi sufisiente ku nos por amplia nos propio plataformanan. Nos no mester di e e media systeem di Hulanda pa yuda nos bira grandi. Nos tin sufisiente kliente pa nos mes, nos tin sufisiente audience pa nos mes. I tambe bibando kinan, anto semper tumando e Antillas ku Kòrsou den komo ta hasi negoshi kinan. Manera por ehèmpel promé aña di negoshi nos a selebrá nos promé aña. Mas sinta patras ta kushina arepa pa hende ku Johnny Cake ku kaasbal pa hende. Anto e hulandes nan ta kome ku e pensa ta ta kiko aki nan ta nan ta kai namorá masha lihe mes ku kuminda. Dus tin hopi hende hulandes tambe. ku ta gran amante, gran fanátiko di Kòrsou, di Antias, ku nan nan ke tambe selebrá huntu ku nos. Nos no ta kere den e henter e ideologia ku ta nos anto nan. Si si tin hende hulandes ku stima Kòrsou, den mi owonan nos tur ta ruman di otro, bo sa kon? Anto tin mas tantu hende hulandes ku nan ku ta si nan ta por nan lo bai verhuis biba Kòrsou masha aña. Nan ta bai tur aña nan ta bai Kòrsou, nan ta kumpra tur nos paisesnan, nan ta bai tur kerstmarkt, Antiaanse kerstmarkt nan ta bai, dus nan tambe ken un kaminda ku nan por tune in anto vier mee, anto geniet mee di kinan. Dus hopi positief ingericht, anto nos ta pensa tin mas ku sufisiente kos pa nos musikinan, ku asta si nos post tur dia, nos por post kuater aña largu sin asina tantu hende ta hasi kos great. No solamente e creatives-nan, e content creators, pero restaurant, bo tin bo kledingmerknan, bo tin bo consultancy, bo tin di tur industria hende haciendo cosnan basta great. Anto bo no conoce ki ora bo ta conecta un hende cu un cliente nobo of conecta un hende cu un precies loke nan ta buscando años caba, ah so nek tin un antiano ta haci tambe, ah bon mi ta bay seke dje. Dus nos ta wak tambe cu hende ta laga nos sa cu pasobra di nos content nan a get in touch ku un fotograaf antiano of un videograaf antiano of un interior design antiano, anto nos asina ta hasi negoshi huntu. Dus asina nos ke hasi, nos ke gewoon sea mas fácil pa nos tur konektá ku otro, anto vooral selebrá. Asta si, asta si bo no ta kumpra fe persona, bo sa kon dal un like, dal un follow, comment riba dje, amplia nan platform pa nan, yuda nan. Si nos tur hasi un tiki pa otro, esei huntu ta bira exponencial masha grandi mek nos diferencia. Pasobra nos tur ta djis purbando di haña nos kaminda, anto sea kontentu, anto sea bendishoná kinan. Dus Sí, sí. si nos yuda Anto otro e tiki. Sí, e komunidat antiano na Hulanda ku ta hasiendo kosnan asina, manera bo sa, asina positivo ta hopi grandi. Sí, sí, masha tantu. Anto Hopi. nos nos a nos ta kontento di mira kada bia ku un un creator nobo tambe ta kuminsá, bo ta wak ke ta krese masha liña mes òf ku e hendenan ku nos ta amigu kuné tambe ku ta ku ta pone content anto e ta e ta bai viral. Bia pasá ta tin Jason, e konosí online komo Pitu, e ta tin NOS a bai esaki dje na kas. Was kon fantastic, esei nos ke mira. Was kon Sí, masha ingrediente, sí, mi tambe ta volg e. E no mester ta ni nos, e tur esnan ta nos hendenan sigui krese, nos por nos por yuda tur otro a gegeven moment. Sí. Was kon ora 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 nos tur yuda otro, nos tur ta krese bira mas grandi. Sigur, sigur. Awor Daryl, e kunuku spices, produktonan ku bosan ta usa Tambe bosan a ta for di Antillas, for di Kòrsou entre otro, Kòrsou, Aruba, e e e paisnan e e speserijnan ku bosan ta usa. Tambe bosan a dediká bosan mes na esei? Pa bo ke men komo e. Ingredientenan? E ingredientenan lastimamente no. E ingredientenan si ta gewoon importeer gewoon for di Europa ku rònt di mundu. Anto nos ta purba di traha e assembly di e produkto den tema antiano. Pero tin mayoria di kosnan ku nos no mester pa ingredientenan no por wòrdu importá for di Antillas. Gewoon Kòrsou no ta produsí na e tipo di skala ei knoflookpoeder por ehèmpel. Dus bo ta haña bo tin ku kumpr'é for buitenaf. Pero nos ta spera ku nos por paketé tòg den e tema di nos Antillasnan anto e ta wòrdu usá pa kuminda krioyo. Dus asina nos purba tòg di Selebrá e kultura maske nos no por kumpr'é fo'i nan. Nos a purba di wak si nos paña salu fo'i Boneiru, pero esei tambe ta henter un henter un puzzel ku bo tin ku hasi pa bo hasié bon, bo sa kon? Sí. Dus no no ta no ta no ta even eenvoudig ku hende ta verwagt pa nos hasi asina, pero nos tin ku kuminsá somewhere. Anto e e speransa ta ku gegeven moment si nos por inkorporá mas kos ku ta source tambe for di Antias, pero tin masha hopi hende ku ta puntra nos años kaba pa nos bende e specerijen na Kòrsou ku Aruba, pero ta a mi no ke bai sinta kobra e hende 40 florin pa un pòchi di specerij. Dus e e mester ta economisch feasible tambe. Sí. Dus Sí, no sí. nos trahando riba esei awoki sí, pasobra nos ta ripará ku e vraag ta krese. Nos ta wak si nos por haña partnersnan ku por ku ke yuda nos haña e produktonan mas barata. Pero Sí. ami ami no ta verwagt niun hende bai paga 40, 50 florin pa specerij djis pa nan kumpra di nos. Maske nan ta fan of no, mi ta kobra yu hende koi. Sí, sí. Awor Darryl, di tur e tur loke ku bosan ta hasiendo, Kunuku Spices, bo gym, Antiano NL, tur loke ku bosan ta hasiendo, kua ta esun ku mas ta toka bo? Kua ta esun ku bo ta sinti bo mas dushi kuné? Bon pregunta, pasobra nos tin dos kos tambe mas ku nos no papia di dje ainda tambe, pasobra mi tin mi buki tambe, mi tin mi ABC buki, mi sa si toevallig bo a yega wak esei, ta un kinderboekje, mi tin mi kompania ku yama Chuchubi Books, anto nos a traha kinderboeken pa famianan kinan na Hulanda ku ta parti antiano, parti hulandes. Dus loke bo ta haña ta ku tin hopi hende kinan antiano ku ta kasa ku hende hulandes, nan ta haña yu kinan biba kinan, anto Bo tin ku hasi bo best pa bo yunan haña bo kultura ku bo idioma tambe. Dus mi a pensa, ami pasobra mi mes ta yu Kòrsou, anto mi ta kasá ku hende hulandes, anto mi tin ora mi haña mi yu hòmber mi a pensa, ami ke sòru in ieder geval pa ami tin un medium mas fásil pa mi parti papiamentu kuné. Anto semper ora abo tin un problema, tin mas hende ku e problema ei. Asina e merkado ta wòrdu krea. Dus ora mi a skibi un buki huntu ku mi un amiga di mi di skol na Kòrsou, Stephanie. Stephanie Maduro, anto nos ta traha Chuchubi Books. Anto nos prome buki ta gewoon un ABC boekje van A tot Z ku figuurtjesnan di nos islanan ku e letter ku e palabra korespondiente pa muchanan kuminsá siña nan alfabet pero tambe ser konosí ku un yuana, ser konosí ku ku rais, ku e palabranan, anto pasobra bo tin kuminsá un kaminda, anto bo kuminsá muchu lat, e ta bira mas difísil. Dus mi yu hòmber awoki e ta papia basta papiamentu, e sa e si e wak e forma di isla Kòrsou, e sa ku ta Kòrsou, e wak e sa kiko wela ta, e sa kiko kiko jojolí ta, pasobra tin skibí den buki. Anto awoki nos ta skibiendo nos dos siguiente bukinan tambe ku idea ku pa kada leeftijdcategorie ta bin un buki ku ta yuda muchanan siña papiamentu. Pasobra si bo biba akinan, anto bo ta kreando muchanan kinan na Hulanda pa bo ketu bai tin un manera fásil pa huntu komo famia bo por parti e idioma huntu ku nan. Dus esei ta algu awoki ku ta toka mi hopi pasobra mi tambe ta tata, anto mi ta tuma mi trabou komo tata hopi serio. Anto mi tabatin hopi hende kinan tambe na Hulanda ku tambe ta ku tin hopi pasi pa vaderschap. Dus esei ta hopi bonito pa wak pa si bo wak bo bo yunan konektá ku bo lenga, ku bo idioma. Anto mi mi yu chikito 2 aña i mei pero ora hasi algu pret mi e ta bisa sa kaba. Dus e tipiko ei ta kon hasi bo kontento pa bo tende. Dus esei ta algu ku ta wak ku mi ta hopi hopi invested in. Anto loke tambe mi ta haciendo banda di esey ta ami cu mi casa tambe ta haci business coaching. Pasobra nos tin hopi negoshi anto nos a haci tur cos vanaf nul. Nos a siña haciendo hopi anto haciendo hopi fout cu nos por yuda otro hendenan tambe sikiera sidestep tur e fout anto accelerate nan succes. Dus nos ta yuda. Nos ke focus hopi vooral riba yuda negoshinan antiano ke nan na Hulanda um, get off the ground anto kuminsa launch produkto. Um, ba papia segun mi hunto ku Renault ku Zafira di Riding Renault, sí. Um, mi ta yudando nan dos, por ehempel, um, scale nan bedrijf, anto mi yuda nan tambe, zeg maar, yega na e punto ku nan por launch produkto. Dus ku nan dos mi ta traha basta, zeg maar, cerca. Renault tambe ta un amigo di mi di skol na Radulphus. Dus um, e business coaching aspect tambe ta algo ku mi ta hopi passionate about. Dus esei ta mi, esei ta mi vak. Mi gusta gewoon um, business development. Creo creo kos di mas leuk. Tambe ta kere loke nos antianonan mester di mas. Dje tin hopi hende ku sin tanto idea bon, pero bo mester di un business framework pa bo por traha sèn for di dje, anto kere traha sèn for di dje. Anto pa bo por pa no ta solamente un bon idea ku bo no por bende òf un bon idea ku bo no por bende pa sufisiente òf un bon idea ku bo ta bende un bia so. E mester ta un bon idea ku bo por scale into un enterprise. Dus e Chuchubi Books. I abo i abo tene i bo tene banda banda no por bo papiami di Chuchubi Books bo tene banda banda pasobra ba ba siña business ba na skol ba ba ke men ba studia den business i bo negoshinan ta eksitoso ke men ke miyo abo pa coach un hende. Sí, sí, sikiera den mi den mi perspectiva esunnan ku mester di mi ayuda. Pasobra tin hopi tin hopi negoshantenan aki na Antiano ku ta successful, pero ta ta net ken mester di bo perspectief, bo advies, bo mindset. Tin hopi hende ku ta ku nan no mester di business advice, nan mester di life advice pa e sustain e business. Nan mester siña kon pa ga om ku stress, nan mester siña kon pa sòru pa famia ta kontentu, pa Ora ku stress di trabou dal bo bon bai kas ku stress. Pero tin otro hende ku mester di kon business frameworks, nan mester di kon business development tools, nan mester di systems and protocols pa nan siña pa anto kon kon pa hasi un negoshi functional. Anto e e resto nan no mester. Dus ta depende, ami ta kere ku tin sufisiente hende ku toevallig mester di mi skill set ku mi por yuda. Anto mi ta kere tambe ta kon kumini pa tin un hende um, pan di bo ku tambe ke wak bo succeed, ku ke wak bo bira eksitoso, ku bo por kon spar kuné, puntra advies, hasi pregunta. Um, anto vooral awoki ku mi generashon Tambe un hende ku bo por kompartí bo zòrgenan. Ku un hende ku bo por ku por skucha bo, ku por ku por komprondé unda bo ta bin for dje, anto ku yuda bo haña rust den bo kabes ku bo kurason. Dus no ta algu ku nos ta hasi na un skala grandi pasobra nos tin hopi diferente negoshi, pero nos ta nos ke un kleine klientebasis ku ta ègt serio, ku ke ègt Crece anto tambe representa Antiano aki nan den den e mercado. Esei nos ke yuda woke tambe pa nan crece mas anto wak ku nos por yuda otro mas tambe. Pasobra manera mi di Riding Mei ta un bon ehempel, ta un ta un bordspel pero full na papiamentu. Pero ta un konsepto asina bon, anto tin mas ku sufisiente antiano pa bo tin bo propio merkado den bo mes propio hendenan. Bo mester di teknikly yun hende hulandes pa kumpr'é, bo no mester di yun merikano pa kumpr'é pa bo ta suksesful. Tin sufisiente antiano ku por ku mester dje wega, ku ke e wega, ku bo por traha algu for di dje, anto bo por krea bo negoshi. Dus esei ta leuk pa mira ku nos por nos por traha nos propio plataforma na un manera grandi ku nos por ègt Crea negoshinan cu ta crece anto cu ta tei pa largo. Sí, y nos tin sostené otro, no? Sí. Como, como antiano na Hulanda, nos tin cu sostené otro. Se comunidad ei di ta asina grandi, cu manera bo ta bisa, nos no mester de hulandes pa sostené nos, nos mes ta sostené nos mes. Sí, anto loke bo ta ta ei ora ta cu e hendenan na Hulanda, e hulandesnan cu ta amante di Antillas, nan tambe ta do mee. Sí. Nan, nan tambe ta bira bo championsnan. Nos ta Mi, mi no tin manera pa mi check, pero nos ta ripara ku tin hopi di nos volgersnan riba Kunuku Spices i Antiano ta foi Hulanda, hopi hende hulandes. Ora nos bai eventnan, hende bin serka nos, nos sakando mes hopi potret ku hende antiano ku hende hulandes. Sí. Anto, Sí. bo ta, bo ta, nos ta tin un, un yonkuman ku bin serka nos uh, aña pasá na festival, e yama Davy. Yonkuman hulandes, pero e ta bai Kòrsou tur aña, e stima Kòrsou, e tin un tatu di bandera di Kòrsou. Anto el a siña su tata ku tambe ta hulandes, anto kaskòp, dus hulandes puru puru. Sí. El a siña e kon pa traha pastechi, awor nan ta traha pastechi tur tur luna huntu. Dus no nos a nos a parti e kultura asina bon ku nan bida ta mas mihó awor pasobra nan tin un tiki mas Kòrsou den nan bida. Dus asina ta, anto ami ta ami ta ègt kere ku nos antianonan tin tur e ingredientenan pa ta the most successful people on the planet. Ta, ta zona hopi grandios, pero si bo wak nos, nos, histor, nos historia, nos cultura, e hecho ku nos ta papia cuatro idioma, ku ora bo tin seis aña kaba, um, nos, uno nos ta den mundo, den Caribe, net entre Europa ku Merka. Dus, ami konosé yu Kòrsou ku gradua summa cum laude na Erasmus. Bo sa kon? Nos tin atleetnan, nos tin muzikantenan, dus kiko nos no por hasi? Pero, par di hende kon mester di un framework pa nan pone nan talentonan den un manera positivo, pa nan por haña algu for di dje pa nos tur krese. Nos mester kere den otro. Mi ta bisa mi amigunan tur bia ku bo tin e Marvel movie Wakanda Forever. Wakanda, sí. Ah, Wakanda, sí. Ami ta kere Kòrsou por ta Wakanda di mundu. Dikon no? Bo sa kon? Dikon no? Pasobra nos tin tur sabiduria, nos mester di kon kere den nos mes, anto kon tuma oportunidatnan pa nos bira mas ku nos ta. Anto ke tu bai ku rèspèt pa nos pais, ku rèspèt pa nos naturalesa, rèspèt pa otro, pa e kultura, pa e historia, mester por. Ta si bo wak Tur hende ku ta hasiendo kosnan bon awoki, tur hende ta bai den mes direkshon. Tur hende ta bai yendo den lanta Kòrsou, Aruba, Boneiru na un manera positivo. Frame nos islanan komo un un isla positivo kaminda ku tur hende ke bria, tur hende ke krese, tur hende ke kere den otro. Tin hopi tiki hende di mi generashon ku ta pruba di sabotá otro. Sí. Tur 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 hende ke kome, tur hende ke krese, no ta ami, si ami kome abo ta keda ku hamber, nos tur por nos por traha mas kuminda huntu. Sí. Esei ta un bunita pa mira. Anto nos ke keda champion esei den tur e negoshi ku nos ta hasi. Dus entre Kunuku Spices ku Antiano, ku Chuchubi, ku business coaching. Mi ta kere esei ta un bon kombinashon pa inval. Ami a hasi mi parti. Si aki 20 aña mi ta kla ku trabou, mi sa ku mi a hasi, mi a kontribuí mi parti. Sí, bo ta duna bo. Bo sa semper mi ta bisa ora bo tende. Un di e kosnan chikitu negativo di yu Kòrsou antiano na Hulanda, mi ta bisa nan, tene ki ta unu den e miyonesnan na Hulanda ku ta hasiendo kosnan positivo. No tin ke eksagerá, pero ta asina ta. Pasobra nos antianonan, nos nos hendenan ta asina bon bezig. Mi ta entrevistando últimamente, mi tin masha hopi di entrevistanan via Zoom aki, ku ta nos hendenan na Hulanda ku tin kosnan positivo, ku ta kosnan positivo ke men pa nos, bo sa, kontagiá otro kuné. Manera bo ta papia di chuchubi, Hopi hopi di e yu Kòrsounan antianan ku mi ta papia ta bisa nan ke pa nan yunan tambe sa e papiamentu. E ta importante. Mi mi ami tin un ñetu na Hulanda, anto su promé palabra tabata ayo. Awor ki tin un aña i mei, e ta bisa ayo dikon? Pasobra e ta tende su mama ku ta mi yu muhé ta papia ku mi na telefòn, ayo, ayo mama. Anto e mucha ta bisa ayo. Su prome palabra ta ayo. E ta kosuma ta bisa ayo. Kimen esei ta, anto e ta great pa mira, pasobra su tata ta makamba, su tata hulandes. Great pa mira tòg ku e mucha ta hulandes, pero nos no ta lubida e parti di papiamentu. Anto no solamente esei, mi ta ku mi yu tambe awor ku e ta papia hopi papiamentu, e sa hopi palabra, e por komuniká, e ta komprendé mi, pero bo ta mira ku e ta riba un trayèkto pa ta hopi entusiast tambe over di Kòrsou ku su kultura ku kosnan. Nos no haña chèns di bai Kòrsou ainda huntu kuné, pasobra nos haña e entonces di dos yu mesora trae dje. E idea ta pa e aña aki nos bai Kòrsou huntu komo nos tur famia, anto ta no ta no ta tuma hopi pa bo laga un mucha asina ta orguyoso di su kultura, anto e parti ei tambe di su bida. E lo kisas e ta krese akinan anto e ta tambe ta hulandes, pero ta hopi fácil pa hasié entusiast di su parti antiano tambe. Anto pa bo dun'é e idioma pa e bai kuné tambe. Sí, sigur, sigur. Mi yu ta bisa tantu ku masha prèp pa mi, e tambe ta bisa he e, tin biaha ta bisa he susea, masha tantu ku prèp e ta bisa, dus e antiano ta bon bon den dje. Aha, korekto. Dèrren bo a menshoná mi si ku mi sinku, sinku, bo bisa empresa, un pa kada dia di den den si den den siman di trabou. Bo a yega bo plafòn pa loke ta trata e tipo di e kosnan ku bo ta hasiendo, e negoshonan ku bo ta hasiendo òf nos por bai haña muchu mas di dèrren? No, mi tin mi tin seis aña mas den mi planes pa loke mi ke hasi. Mi tin un un veertig jaar plan. Dus um, tin dos kos mas ku mi lo ke hasi aki den e siguiente seis añanan awoki. Um, mi mi tin hopi geluk ku e manera ku mi hasi mi negoshinan ta ofresé mi e tempu pa mi hasi mas kos. Pasobra mi mi gym na Utrecht e ta basta autonomous, mi empleadonan ta masha great mes, e e team ta bon ingedeeld. Dus mi mi t'ei solamente ora mi mester t'ei, mi no t'ei tur dia. Mi mi ta bin bin pa mi mes pa mi bai train, anto mi topa ku hende, ku klientenan pa pa mi tene e e kultura leuk, pero mi no mester traha eigenlijk n'e gym. Mi ta traha pasobra mi ke, pero no mester. Anto ku ku Nuku Spice ku Antiano, mi ta huntu ku mi rumannan, nos nos por nos por parti e trabou huntu entre nos tres. Dus mi tin oportunidat pa mi hasi mas kos. Awor di mes ku yu chikitu na kas, anto ku mi yu muhé awor ku tres luna, mi no ke gaat te hard van stapel, mi no ke anto mi ta tiki muchu entusiast, dus mi ta konvensé mi mes pa peleá ku, ah no, mi por ser na banda, anto bo ta haña bo bo ta te lantá te madrugá ku un mucha yorando den bo brasa, mi bisa, ah no, mañana ku e di bira nada, dus awor ki nos ta na, awor ki nos trahando riba juist un lage pitje ku eigenlijk nos ta hasi tòg basta mas ku Maria a hasi den nan siman, pero pa nos ta manera un tiki gewoon un tiki mas rustig. Anto ora ku e familieleven bira mas stabil, anto ku nos kustumbrá ku tin un famia di kuater, nos a kuminsá accelerate atrobe, anto nos a kere nos por nos tin un kos un awoki hopi leuk ku ta biniendo, pero mi ta kere mi kasá no lo ke pa mi parti awoki mi sa kiko esei ta. Pero e ta keda den e tema di selebrá papiamentu, selebrá nos kultura. Dus mi ta kere tin tin mas por bin ainda, mi ta mi ta yong ainda, mi tin 35 aña so. Dus tin mas sufisiente tempu pa hasi hopi kos. Um, semper nan a bisa mi ku bo bida ta kuminsá pas ora bo hasi 30. Anto semper mi a pensa, koe loko, pero ora bo hasi 30 bo bisa, okay, no, mi ta comprende. Bida ta kuminsá pas ora bo tin ora bo tin bo foundation, anto bo tin bo bon hende banda di bo, bo tin tiki sèn den banko, e bo por kuminsá ègt biba bo propio bida. Dus mi ta kere tin hopi chèns pa mi hasi kosnan bunita ainda. Anto tur esei mi tin tempu ku esfuerso mi ke sigui hasi mi bèst pa Kòrsou. Ya lastimamente mi no por bai biba Kòrsou awoki pasobra mi tin mi negoshonan akinan. Pero tòg mi ke contribute, mi ke hasi mi parti pa Antillasnan ainda. Anto mi ta spera ku e esfuerso ta sufisiente, aunke mi tin einan pa paga belasting einan. Mi tin ku lastimamente paga belasting, anto hopi belasting tambe akinan na Hulanda. So mas empresa bo tin, mas belasting bo ta paga. Pero e kontribushon ku abo ta hasiendo pa Kòrsou ta hopi mas grandi ku paga belasting, ku kontribuí ku belasting. Bo ta dunando, bo ta elevando nòmber di nos nos lugá te aya. Sí. Sí, esei ta esei ta e e inzet in ieder geval. Sí. Anto mi tambe kontento ku ku mi ta ku mi rumannan tambe ku nan tambe ta mira e positieve impact nos ta hasi. Anto mi kasá ta echt e ta e ta hulandes pero su su alma ta di Antillas. E ta e ta e ta e ta ora mi a rekonosí kuné mi wak den su iPod e ta tende Caché Royal ku Randy Leroy. Muziek ami men tin hopi aña sin skucha e ta sinta tende. Dus e e e ta kasi mas antiano ku mi tin bia. Anto e tambe ta hopi positief over di kon nos por krea negoshonan rònt di mi kultura ku mi ku mi idioma. Dus e tambe ta yuda. Sí, sí. Darryl, por último, nos a bai basta largu ku e entrevista ku ta asina interesante. Por último tòg un Algu pa bisa algu na nos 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 no no sena na Kòrsou no sena na na Hulanda di loke bo ta hasiendo positivamente bo sa un palabra pa nan. Un palabra pa nan? Ami lo bisa Wak for di dos banda pasobra mi ta kere semper ta importante pa bo tuma e zakelijke stukje pero bo tambe kòrda e e parti humano tras di dje tambe. E zakelijke stukje ta sòru pa bo negoshi ta ègt gewoon buttoned up, ku tur kos ta na òrdu. Pasobra si bo traha hasi tur e esfuerso pa bo krea algu, sòru pa e tei aki sinku, dies añanan pasobra bo a traha no solamente pa bo mes, bo a traha pa otro hende tambe. Dus qua zakelijk gezien, vooral ora bo tin un bon concept, tuma e esfuerso di puntra pa ayuda, ta ku otro hende pa bo sòru pa loke ba, ku loke bo pone einan tin su pianan pa keda pará. Mi ta kere esei pasobra tin hopi negoshinan ku e ta kuminsá ku e entusiasmo di un idea, pero si si bo no hasi e zakennan bon strategisch, Bo ta bay convence bo mes cu bo no bo no tin e succes ainda, caminda cu e succes te caba con bo mester pone den e den un forma na drechi. Anto, pero mas importante cu e pida humano kinan ta cu mas positief ingericht bo inzet ta, dus mas bo bo kere den loke bo ta haciendo, anto bo tuma cada kleine win como un big win, anto Bo selebrá bo mes, pasobra kada bia bo selebrá bo mes, bo ta selebrando bo hendenan tambe. Sea orguyoso di ken bo ta, por di siña selebrá bo mes i selebrá otro hende. Mi ta kere bida ta muchu kòrtiku pa bo warda. Una bes, si una bes mi kumpra kas, e ora mi a bira suksesful, e ora mi por selebrá. Pero ba ba kis pa bo no celebra 20 bia, djis paso bo a convence bo mes cu e una bes bo yega e punto A, e ora bo a bira suficiente. Ah, no, yega punto B awo, un era mi por celebra. Ah, no, awo ki pas mi ta successful. Dan tin tin hopi hende mas ki nan cu ta successful caba, cu ta haciendo cos great, pero nan ta compara nan mes cu hendenan mas grandi of cu cos mas leu. Anto nan ta lubida Ku nan tambe kuminsá un kaminda, nan tambe kuminsá na nada. Anto bo ta bo ta minimalisá bo propio sukses si kada bia bo bo balorá bo mes. Komo komo yu Kòrsou, mi no por papia pa yu otro hende na mundu, paso mi por papia pa mi yu Kòrsou, pasobra mi tambe di Kòrsou. Komo yu Kòrsou bo ta sufisiente kaba. Esei ta esei ta bo birthright, bo a nase sufisiente kaba. So bo a bin for un isla bunita, bo a bin for un kultura bunita, hendenan masha bunita mes, idioma bunita. Dus bo ta mas ku sufisiente kaba selebrá esei, tuma esei pa kiko ta, anto probechá di dje manera asina. Mi ta kere ku tur hende na mundu ta di mas sinti nan mes asina di nan propio pais, pero again, Mi no por papia pa nan, mi por solamente pa nos. Pero si bo ta yu Kòrsou, by default bo ta sufisiente kaba. So bo tin, Sigur. bo tin tur sabiduria, tur kreatividat, bo tin tur oportunidat. Bo mayoria hende mi edat a krese mesun ku mi a krese na Kòrsou. Si ami por, nan tambe por. Sigur. Sigur. Anto ami por solamente pasobra mi ta yu Kòrsou. Ami ta kere. Pasobra kon mi a krese, pasobra kon mi a bira grandi na Kòrsou, kosnan ku mi a eksperensiá, mi amigunan, kon e isla a kai den otro. No ta no tur hende por krese na un isla ku tin un banda abou un banda ariba. Ta dos diferente kultura ku bo ta haña. No tur hende ta krese mirando prikichi i turtuga ni mesun playa. Dus e ta e ta un e kos chikitonan nan ta importante, nan ta speshal i nan ta hasi bo un hende úniko den mundu aki. Dus komo yu Kòrsou, bo a nase yu Kòrsou, bo ta sufisiente. Bo a nase Rubiano, bo ta sufisiente. Bo a nase Boneriano, bo ta sufisiente. Probechá di ken bo ta, usa esei, kapitalisá riba esei, anto su ta bira mas grandi. Sigur, sigur. No, great papia ku bo Darrel, mi ta kere e entrevista aki tin ku bin un part two. Paso bo mes a bisa ku tin kos mas na kaminda, ke men di nos no papia di nan ainda, bo no papia di nan ainda, pero ora ta zover si. Mi tin ku puntra permit di mi kasá promé. Bo mester permit, korekto. Ora ta zover mi ta kere ta hopi importante, mi ta gusta papia ku nos hendenan na na Hulanda y vooral ora bo tende e cosnan positivo aki, sea ta hende cu negoshi of cu ta trahando pa un empresa, pero semper cu nan granito pa e pos e e parti positivo di e Antiyano, e yu Corsou, e Arubiano, e Boneriano na Hulanda. Si. Eens. No, great papia cu bo Daryl y danki. Danki. Abo tambe, masha danki pa e tempo, danki pa tende. Anto, mi ta contento cu bo reach out. So tin bia, tin bia mi ta pensa, pasobra mi tin haciendo basta cos, pero mi no ta hopi oportunidad pa papia cu hende manera bo daarover. Dus mi ta pensa manera, dicon no? Bo sa con? Dus ora bo, ora bo reach out, mi pensa, ah no, leuk, ok, tambe un chance pa mi parti story un tiki mas. Sí, anto bo sa, tin, tin bia bo ta tende si medionan di comunicacion ta pone atencion na cosnan negativo so, keseinan, pero Ora bo haña e hendenan ku ta hasiendo kos positivo, nan ta asina drùk ku nan no tin tempu pa papia ku prensa. Pero nos, nan mester traha tempu pa nos hendenan wak ku nos komo media no t'ei pa kosnan negativo, pero ta netamente kosnan positivo manera den e kaso di loke ku abo ta hasiendo huntu ku bo rumannan, ta esei ta importante. Danki, exactamente. Sí. Y Darryl danki y danki na nos hende na cas pa sigui otro programa di Djasabra y te otro siman.